Wel, helo, croeso. Mae hwn yn un arall o gyfres sgwrs dyn ni wedi bod yn neud o podlediadau. A mae'r pwnc heddi yn un reit bwysig, sef trio cymryd y dirgel a falle tipyn bach o'r gofid am arolygaeth, be mae fe fel, be mae fe'n meddwl i chi, ac i glywed am hanes ein westeion heddi a beth oedd y broses fel i nhw. So gobeithio fydd hwn o ddefnydd, gobeithio fydd hwn yn cymryd tipyn bach o gofid mas o'r peth. O fe glywon ni yn onest beth oedd y broses fel. So os na i droi un westeion ni heddi, falle os ni ddechrau efo Ed i gyflwyno dyn. Ie, dwi'n bennaeth ar ysgol gyfun Pencoed ym Mhen y Bont, a gaethon ni un o'r arolygon cyntaf o dan y fframwaith newydd nôl y mis Medi 2024. Sarah? A Sarah Pugh ydw i, pennaeth yr uned cyfeirio disgyblion yn Torfaen, a gaethon ni arolwg y mis Tachwedd 2024. Mae ddoi beth, da chi yn perthyn eich gilydd, sef un, y ddau eich wedi cael arolygiad o fewn y blwyddyn diwethaf, sef y fframwaith nesaf, ddiweddaraf, ond hefyd, dyn ni ddim yn berthyn. A so wedi talu dim byd y peti'r barn dych chi'n mynd i roi heddi. So diolch o galon i chi am ddod. Licen i ddechrau off efo cwestiwn mwy amlwg. Mae'r galwad yn dod mewn. Y galwad eiraidd yna, mae pawb yn disgwyl amdan. Beth oedd yn teimlo fel pan gaethon chi'r galwad, a sut ath y broses falle o'r galwad nes bod ni'n troi lan i'r ysgol? So falle Ed, os ydych chi... Wel, gaethon ni'r galwad yn fuan iawn ar gychwyn y flwyddyn. Cyngor cyntaf ni'n rhoi unrhyw un wrth derbyn y galwad yw mynd â papur a pen gyda chi, achos mae'r arolygydd cofnodol a y cyswllt o ran y person Estyn sy'n cydlynu'r arolwg yn mynd i rannu ambell i beth pwysig. Ac falle mae cymryd y galwad yn un peth, ond wedyn sut i chi mynd i rannu'r ffaith bod chi wedi derbyn y galwad gyda gweddill y staff. Ac o'n i'n teimlo bod fi am mynd yn ôl y cysyniad yma o barod yn barod. Ac bod y galwad wedi dod yn gynnar yn ystod y flwyddyn academaidd, o'n i'n gwybod bod y cynllun gwella yn ei le, o'n i'n gwybod bod ni wedi bod yn hunan arfarnu yn barhaus wrth bod ni'n symud trwyddo. Ac yn ffodus, dwi'n meddwl bod rhaid i chi, ond o'n i wedi symud i system o ran y cynllunio gyfer gwella lle ni yn defnyddio'r meisydd arolygu newydd. So ni'n gwybod bod pawb yn deall beth oedd cyfrifoldebau o ran y tîm arwain, o'n i'n gwybod beth oedd cyfrifoldebau'r arwainwyr ganol o fewn yr ysgol. A be wnaethon ni penderfynu, neu beth penderfynu i wneud, oedd jyst i troilo'r diwrnod fel y tîm arwain. Jyst yn mynd trwy beth oedd y gyfynion yn mynd i fod, beth oedd y dyddiad, pryd oedd yn mynd i ddigwydd. Ac yna jyst rannu mewn ffordd cwbl broffesiynol wedyn fel tîm arwain gyda'r staff a rannu'r neges. Hynny yw bod ni'n gwybod ar ryw bwynt yn ystod y cylch o 6 mlynedd fydden ni yn cael arolwg, a dyma'n cyfle ni falle i ddangos yr hyn o'n i'n teimlo oedd yn gryfderau fewn yr ysgol. Ond hefyd wnaethon ni rannu y neges gyda staff reit o'r cychwyn o ran bod yn troloiw, o bod yn gonest wedyn o ran yr agweddau hynny o'n i'n teimlo bod ni dal yn gweithio ar nhw a peth oedd rhaid i ni barhau i wella fel ysgol. Oedd e'n digon glir pan gaethon chi'r sgwrs efo'r arweinydd arolwg? A beth oedd i ddisgwyl a beth oedd i ddod, oedd mewnbwn da chi mewn i'r broses, neu? Oedd, a fi'n credu, o'ch chi'n cael cryn dipyn o gefnogaeth o ran beth o'r amserlen, chi'n paratoi yr holiaduron, mae yna ffurflenni chi'n llenwi fel ran o'r arolwg. Ac hefyd yr addewid y bydde'r arolygydd cyfnodol wedyn yn ffonio. A ges i sawl sgwrs gyda'r arolygydd cyfnodol, a hefyd ala ambell i e-bost nôl ymlaen, jyst yn holi cadarnhau beth oedd yn digwydd, a beth oedd yn braf hefyd, o'ch chi'n cael amlinelliad o'r cyfarfodydd bydde'n digwydd yn ystod wythnos, beth y disgwyliadau ar y pennaeth fel yr enwebau, so ni'n gwybod yn glir ar enghraifft y disgwyl i fi ar y bynhawn di llun, i rannu beth o'n i'n teimlodd cryfderau a meisydd datblygu yr ysgol. O'n i'n gwybod bydde'r cyfarfod gyda rieni, bydde'r cyfarfod gyda llywodraethwyr ar y dillun hynny. Felly, o'n i'n teimlo wrth bod
bod ni'n dechrau magu perthynas gyda'r arolygydd cofnodol, bod fi fynd yn fwy hyderus o beth o'n i'n mynd i ddisgwyl pan maen nhw'n cyrraedd ym hanner dydd ar y dydd llun. Felly o'n i'n gwybod beth i ddisgwyl ac yn gwybod mwy na lai beth oedd y trefn o ran y dy Mawrth a dy Mercher a sut fydde'r arolwg yn datblygu. A hefyd, o'n i'n teimlo hefyd fel enwebau, o'n i'n cael yr argraff reit o'r cychwyn bod fi'n i fod yn rhan o'r tîm, bydde cyfle i gyd ar sylwi, bydden ni yno wrth bod y gwahanol arolygwyr yn adrodd nôl ar eu maisydd nhw. Felly o'n i'n gweld stori'r ysgol yn datblygu wrth i'r wythnos fynd yn ei flaen. OK, gret. Dwi wedi cael profiad eitha tebyg, really, beth mae Estyn yn cyfeirio at. Oedd y broses, really, yn un droi, really. O'n i'n gallu gweld yn union beth oedd pawb eisiau gweld yn ystod y dydd. A y peth fwyaf anodd i fi, o'n i dim ond i dechrau yn y swydd yn mis Ionawr 2024, felly o'n i'n pennaeth eitha newydd i'r rôl yn yr uned gyfeirio. A o'n i wedi datblygu perthynas eitha da gyda'r staff, ond doedden nhw ddim yn nabod fi'n wir dda. A dwi wedi gweithio mewn unedau cyfeirio ar draws y De Cymru a wedi bod mewn mesuriau arbennig o'r blaen. Felly dwi wedi cael profiad o weithio gyda Estyn am sawl blwyddyn nawr, ond o'n i eisiau really rhoi y neges i'r staff pan geithon ni'r galwad bod e ddim yn broses, bod rhaid nhw fod yn nerfus amdano. Roedden nhw, roedd Estyn mewn just i gadarnhau beth oedden ni'n dweud yn ein cynllun datblygu ysgol a just i really helpu nhw i ddweud peidiwch paratoi neu gor-baratoi ar gyfer y gwersi mae Estyn mynd i ddod mewn i weld. Egluro bod bydd y teithio dysgu just yn rhywbeth i'r arolygwyr, just i cael trafodaeth gyda'r plant, gweld y pethau da maen nhw'n neud yn y dosbarth a gweld yn union beth oedd ysgol ni amdano a i beidio gorbaratoi y gwaith neu trefnu beth oedd y gwaith wrth y plant wedi gwneud, ond just rhoi sampl o beth oedd nhw eisiau i'r arolygwyr gweld. A hefyd i ymlacio, cael trafodaeth, really, gyda'r arolygwyr a gofyn cwestiynau. Os oedden nhw ddim yn siŵr beth oedden nhw eisiau gweld, just gofyn cwestiynau. A pryd oedd yr arolygwyr wedyn yn dod mewn i drafod gyda'r staff yn y cyfarfod gyda'r staff, just wneud yn siŵr bod nhw'n dweud yn union beth oedden nhw eisiau dweud, a paid bod yn swil a paid just ymlacio, really. A just mwynhau'r broses gymaint â chi'n gallu pryd chi'n cael arolygiad, wrth gwrs, ond just i ddangos beth o'n i'n gallu wneud yn dda a i siarad am y daith oedden ni'n gwybod yn barod, oedden ni eithon ni mewn i gategori, ond doedd e ddim yn sioc i neb o'r staff sydd yn peth da, achos os mae fe'n sioc a mae pawb yn meddwl bod popeth yn okay, bas e wedi bod yn lot yn fwy anodd iddyn nhw. So, oedd e just i gadw nhw rhag y nerfau bod yn. Dyn ni yn annog i bobl y prif athrawon fod yn y nomini i hunain. Ydych chi feddwl yn ddwys os ydych chi moyn bod yn nomini, neu oedd e'n eitha syml bod chi'n mynd i bod? O'n i'n mynd i bod yn y nomini, fod yn onest, ac o'n i wedi trafod gyda dirprwy fi, a oedd hi'n really ddim eisiau wneud, felly wedys i na i wneud, achos bod wedi bod trwy broses o'r blaen ac yn deall, ac o'n i'n eitha newydd hefyd, felly o'n i'n meddwl oedd yn bwysig bod yn rhan o'r broses, a yn rhan mawr really o'r broses i fod yn onest. O'n i'n teimlo fel nomini oedd cyfle da iawn gyda fi i drafod a i ddweud yn union ble oedden ni achos o'n i'n eitha newydd fel pennaeth yn yr ysgol yma, o'n i'n meddwl oedd e'n peth da achos o'n i'n gallu dweud wrthyn nhw beth o'n i wedi ffeindio ers o'n i wedi bod yna ers mis Ionawr. A oedd hwnna really wedi gweithio achos oedd e jyst yn cryfhau ac yn cadarnhau beth o'n i wedi ffeindio a oedd y broses really yn, halwgar. Nes i feddwl yn ddwys o beth yw e?
Na ddod, a dwi'n meddwl, erbyn hyn, ddyle bob bennaeth fod yn enwebau o ran yr arolwg un, bod chi allan o'r ffordd, a bod chi ddim yn creu hafoc yn ystod wythnos arolwg hunan. Ond hefyd, o'n i'n teimlo'n eitha hapus, eitha hyderus, bod gweddill y tîm arwain yn ymwybodol o beth oedd ei rolau a'i cyfrifoldebau nhw. Ac o'n i'n bwysig hefyd, fel nes i sôn amdano bach yn gynt, bod chi'n gweld yr hyn mae'r arolygwyr yn dechrau adnabod fel trywyddion reit o'r cychwyn, a dechrau gweld sut mae tystiolaeth o'r gwahanol agweddau arolwg yn dechrau creu rhyw fath o ddarlun a rhyw fath o hanes yr ysgol, ond bod hanes yr ysgol wedi cael ei gosod o fewn y meysydd arolygu. Ac felly, ond i wedi gweld hynny yn ddiddorol, yn rwystredig weithiau, achos mewn ffordd mae yna elfen o gyfrinachedd o ran y trafodaethau hynny, a chi'n gorfod ymddiried yn y staff wedyn, ac wrth bod yr arolwg yn mynd mlaen, beth o'n i'n teimlo, o'n i wir yn teimlo oedd yn rhywbeth o'n i wedi ymfarchu ddo, o'n i'n teimlo bod arolygwyr yn gweld yr hyn o'n i'n gweld fel ysgol, oedd yn gryfderau, ond hefyd yn nabod y meysydd o'n i wedi nabod fel meysydd i'w ddatblygu. Yn sicr, dwi'n credu unrhyw un sy'n gwynebu arolwg, a sicrhau bod pawb yn glir o beth yw ei rolau a'i cyfrifoldebau nhw yn bwysig. Dwi'n credu hefyd mae'n bwysig cofio o ran y drydedd faes arolygu, sef arwain a gwella, bod chi'n edrych ar effaith ac impact arweinyddiaeth roet ar draws yr ysgol, a nid yn unig y tîm arwain. Felly oedd adeiladu hyder yn arweinwyr lles ni, yn arweinwyr meysydd dysgu a phrofiad, arweinwyr pwnc, cyfadranec yn y blaen. Oedd yn bwysig bod nhw'n gallu dangos beth oedd effaith i rolau arwain nhw o fewn yr ysgol, gwella meysydd fel presenoldeb, ymddygiad, llythrennedd, ac yn y blaen. Yn yw y prif meysydd ddech chi'n gwybod yn dod o dan sylw'r arolwg neu'r arolygiad. A hefyd, o'n i am sicrhau yn y pythefnos oedd gyda ni cyn yr arolwg, bod ni yn trafod y dysgu ac ar y ddysgu, chos yn y diwedd dyna beth yw bara menyn yr ysgol. A oherwydd o'n i'n teimlo bod y polisïau, bod ni wedi gosod y tystiolaeth yn barod cyn yr arolwg, bod ni jyst yn gallu myreinio a trafod yr hyn o'n i'n gweld oedd yn bethau o'n i wedi nabod fel ysgol oedd yn bwysig o ran sicrhau cysondeb na'r ansawdd dysgu ac y ddysgu. A mi'n credu oedd hynny wedi helpu'r athrawon wedyn i ddeall, wel ni yn athrawon, dyna'n gwaith pob dydd ni. A hefyd, yn credu o'n i wedi newid y diwylliant lle o'n i yn defnyddio crwydro dysgu o fewn yr ysgol. O'n i yn edrych ar lyfrau, dyn ni yn trafod gyda disgyblion. Hefyd o ran y maes arweinyddiaeth hefyd, atgoffa y staff hefyd eich bod chi fel tîm arolygu yn mynd i edrych ar arweinyddiaeth gan y disgyblion. So dde'n bwysig bod ni yn tynnu y disgyblion hynny at ei gilydd hefyd, bod nhw'n teimlo hyderus yn ar gwaith o'n nhw wedi bod yn neud o fewn yr ysgol. Ie, a mae hynna'n werthuso mor bwysig i beth ni'n gweld pan ni'n mynd mewn, achos well dyn ni edrych a cymryd beth ydych chi wedi wneud fel werthusiad o'ch ysgolion eich hunain, ond mae checio bod hwn yn gywir wrth gwrs yw craidd y peth. Wrth i chi cymryd, wrth gwrs dyn ni'n annog bod y prifathro neu prifathrawes sydd yn nomini. Dwi dal yn mynd mas i arolwg pob thefnos, a dwi wedi gweld ambell waith am rhesymau call iawn maen nhw'n meddwl, reit, dwi'n mynd i gael y ddirprwy i fod achos mae fe'n profiad y beth fel ni, ond o'n profiad mae fe wastad yn gweithio'n well bod rhywun ar ben yr ysgol yn gallu rhoi'r barn y beth i beth, y cyfarn drwy beth mae'r ysgol yn neud. Meddwl bod hwnna'n peth da, achos ni'n gwybod popeth sy'n mynd, ni'n ysgol eitha bach, so mae dirprwy fi yn gwybod yn union beth dwi'n gwybod, ond mae hi gyda cryfderau mewn ambell faes dim y meysydd i gyd, a wedyn mae fe'n peth da bod ni yn gwybod beth, mae'n peth da i chi gweld bod ni'n gwybod popeth sy'n mynd ymlaen ar draws yr ysgol i gyd o rhan yr
beth sy'n digwydd gyda'r plant. A gyda ni, mae'r plant gallu bod yn eitha tricky, gallwn ni ddweud. A mae fe'n anodd wedyn paratoi yr athrawon a'r staff i gyd i fod yn eitha y barod, really, i'r arolygu dod mewn gyda'r plant sydd gyda rhai o'r ymddygiadau gweitha, really, sydd gyda ni, ond i gadw nhw ar lefel cywir a dweud peidiwch bod ofn, bod rhywun yn estron yn dod mewn, ac yn cadw nhw. Felly, mae'n bwysig bod hyd yn oed bod fi allan ar y llawr, really, pob dydd, achos bod fi ffwrdd ac yn gweithio gyda'r tîm, o'n i'n gallu gweld wedyn bod yr athrawon a'r arweinwyr yn gallu cadw'r lle gyda lid arno fe, gyda pawb y bod yn hapus, really, achos mae'n bwysig bod plant ni'n hapus ac yn barod. Mae lot o blant yn ni gyda problemau emosiynol, problem ddygiad, a pryd mae rhywun estron yn dod mewn, mae jyst gallu mynd chwalu'r lle i gyd, really. Ond gaethon ni tîm gret oedd yn gwybod plant sy'n mewn unedau cyfeirio'n eitha da ac yn gallu gweld sut oedd athrawon ni a staff i gyd yn gallu cadw'r plant yn hapus ac yn gweithio ac yn barod i siarad gyda pobl estron. So fi'n meddwl oedd yn bwysig fi fel y prif bod yn A hefyd, mae'r meisydd arolygu yn gydbwys o ran eu pwysigrwydd nhw. A felly mae trosolwg gyda chi. A wedyn pan mae aelodau'r tîm yn trafod gyda'r arweinwyr ac maen nhw'n edrych ar effaith y gwaith arwain sy'n mynd ymlaen yr ysgol, ar y drawiad mae'r cynlluniau gwella chi fod ysgol yn cael ar ddeilliannau, ar ymddygiad neu ar bresenoldeb ac yn y blaen. Oedd hwnna'n rili bwysig, dwi'n meddwl bod chi yno fel rhyw fath o airiolydd ar gyfer yr ysgol ac ymagu perthynas gyda'r arolygydd cofnodol. Ond wrth gwrs, yn ystod yr arolygu chi ddim yn cyfrannu at y barnau sy'n dod, mae hynny'n dod nôl o'r tîm. Ond eto, o'n i'n teimlo bod fi'n rhan o drafodaeth proffesiynol. O'n i hefyd yn gwybod oherwydd bod ni'n gwbl glir ynglyn â pwy dda chyfrifoldeb a meisydd gwella o fewn yn cynllun gwella, fydden nhw'n gallu roi'r manylion oedd ei angen ar y tîm arolygu, ond fel pennaeth ac yn enwebau oedd ganddoch chi'r trosolwg. Dwi'n meddwl bod y cyfle gyd ar sylwi, a mae yna gyfle i'r enwebau i arsylwi gwers gyda'r arolygydd cofnodol. Ac o'n i'n gweld hynny yn ddefnyddiol tu hwnt, achos o'n i'n gallu cael trafodaeth wedi'r wers wedyn, ar hyn o'n i'n teimlodd yn gryfderau, hyn oedd yn feisydd i wella. A beth arall i chi'n sylwi fel enwebau yn ystod yr arolwg, sut mae'r holl agweddau o tystiolaeth sy'n cael ei cywain yn ystod yr arolwg, mae yna gryn dipyn o driongli yn digwydd o ran yr alsylwadau, o'r hyn sydd yn y dogfennaeth, yr hyn sydd yn yr hunan werthusiad, yr hyn mae'r disgyblion i ddweud, yr hyn mae'r rieni'n dweud, yr hyn mae'r llywodraethwyr, yr hyn sy'n y holiaduron. Ac felly fi'n credu bod e'n bwysig gweld sut mae'r tîm arolygu yn dechrau dod i'r barnau. A chi'n cael syniad weddol erbyn y prawn di Mawrth o ran ysgol uwchradd, ac yn sicr erbyn y prawn di Mercher, mae'r tîm arolygu wedi casglu digon o dystiolaeth er mwyn dechrau mynegu barn. Ac wrth gwrs, beth sy'n digwydd o ran y fframwaith newydd yw adrodd yn ôl eithriad. Sy'n digwydd o ran yr arolygaeth a beth sy'n dda o ran y drafodaeth wedyn yw chi'n gweld y trafodaeth sy'n digwydd ymysg yr arolygwyr o'r hyn maen nhw'n gweld sy'n gryfderau, ond o'r hyn falle maen nhw am mynd nôl ac edrych ar eto neu maen nhw feisydd i wella. A chi bod, pryd i chi'n cael arolwg, maen nhw bethau chi bron wedi cwblhau yn y cynllun gwella, maen nhw pethau sydd ar waith, a mae pethau dych chi heb cychwyn arno eto. So mae'n bwysig bod yn gwbl onest, dwi'n meddwl, yn lun â lle i chi gyda'r holl mentre gwella ysgol. A mae cael y stori na'r narratif o'r ysgol mor bwysig, a fel yn webau chi'n gweld y stori yn datblygu.
A weithiau chi'n holi, chi'n cwestiynu, neu falle chi'n meddwl, wel, gyda chi ddim cyfle i weld hynny, o licen ni, piti bod chi heb weld hynny, a gallu cael trafodaeth gwbl proffesiynol ac agored, fydde ots da chi bod aelod o staff yn dod nôl ato chi, dys i rannu hwnna gyda chi eto. Ac o'n i'n teimlo bod y tîm arolygu yn hyblyg, yn falon gwrando, ond hefyd, chi sôn am y fframwaith newydd, mae'r safonau wedi aros yr un peth, a mae'r disgwyliadau, bod disgyblion neu cynnydd, mae data, falle bod y data llanol ddim quite mor bwysig hyn o bryd, defnydd mewnol yr ysgol o ddata. Ac un peth fydden ni yn sicr yn awgrymu unrhyw un sy'n gweithredu fel yn webau, bod chi yn darllen y canllaw beth rydym yn ei arolygu, fwy na unrhyw ddogfen arall, achos chi'n gallu gweld yn glir wedyn, wrth bod y tystiolaeth yn cael ei gasgu yn ystod wythnos, chi'n gweld wedyn o ran y fframwaith, beth maen nhw wedi bod yn edrych arno, sut fydden nhw'n falle'n adrodd ar hyn, beth maen nhw ddim yn mynd i adrodd arno, beth maen nhw wedi gweld yn maisydd y gyfer gwella. So mae darllen y ddogfen hynny mor bwysig, achos chi'n gwybod wedyn beth yw cyfraniad eich tîm chi, fel y tîm arwain yn ysgol. Chi'n deall yr agweddau dan sylw maes arolygu 2, beth sy'n bwysig o ran dysgu ac addysgu. A dwi eitha lico'r newid i'r drydydd maes, sef nid jyst yr arwain, yr arweinyddiaeth sy'n bwysig bellach, ond y gwella, a beth i chi di llwyddo wneud fel arweinwyr yn ysgol, mwyn symud yr ysgol ymlaen. So felly ddyn ni'n argymell unrhyw un, beth rydym yn ei arolygu, a hwnna'n ddogfen hefyd o'n i'n gallu defnyddio gyda'r tîm arwain, gyda'r arweinwyr canol, a gyda'r athrawon, mwyn magu hyder, wel, dyma beth yw'r disgwyliadau. Ie, wnaethon ni ddefnyddio'r dogfennau hefyd, beth a sut, a fi'n meddwl oedd yn bwysig i pob un sy'n gweithio mewn ysgol i ddarllen hwnna, achos mae fe'n rili dweud wrth chi beth sy'n digwydd, ond hefyd cael trafodaeth amdano fe a i ddweud sut mae hwnna yn gweithio mewn arolwg hefyd. So, fi'n cytuno'n llwyr. Ac dyna un o'r pethau nes i gyda'r staff ar ôl cael y galwad oedd edrych ar y dogfen yma a mynd trwyddo fe mewn cyfarfod staff fel i bod nhw'n gallu dweud wrth y plant hefyd beth sy'n mynd i ddigwydd ar y diwrnodau oedd yr arolygwyr mewn. Ac un beth hefyd dwi'n meddwl sy'n eitha clir o fewn y dogfen hynny yw'r canolbwyntio ar effaith tlodi. Ac oedd hwnna'n rhywbeth oedd bod fi'n darllen y canllaw, o'n i'n meddwl, rhaid, mae'n rhaid ni'n sicrhau bod ni'n gallu dangos y tystiolaeth. O sut ni'n sicrhau lle mae falle y plant sy'n falle gwynebu rwystrau dysgu, a falle bydden nhw'n cael effaith andwyol ar eu cynnydd nhw. O'n i am ddangos bod ni wedi bod yn edrych ar y disgyblion cyn ysgol am ddim, bod ni'n edrych ar y dysgwyr hynny sy'n gofalwyr ifanc, neu y disgyblion hynny sydd wedi bod o dan ofal yr awdurdod. Ac o'n i am sicrhau wedyn, achos bod hwnna'n rhyw fath o lun yn eitha pwysig trwy'r ddogfen, bod ni'n gallu dangos yr hyn o'n i'n neud, o ran lles ac arweiniad, ac o ran dysgu ac addysgu, ac o ran gwella'r ysgol, achos un o'r pethau ni wedi gosod o ran yn gweledigaeth ni bod ni'n ysgol gynhwysol. Ac os ych chi'n ysgol gynhwysol, mae'n rhaid sicrhau bod dylliannau, pob plentyn, bod nhw'n cael y cyfrau gorau i lwyddo yn yr ysgol. I fynd nôl, reit, chi wedi cael y galwad, chi wedi gwneud eich paratoad, sydd gobeithio ddim yn ormodol, mae dillun yn dod. So, allai chi siarad ni trwyddo sut, achos mae pob dydd arolygaeth yn wahanol. Mae pwysau wahanol, mae'r emosiwn wahanol. Sut ath, beth digwyddodd llun, dim wrth, dim mercher, a dydd Iau, os ydych chi'n cael dydd Iau? I fi ar y pronawn dydd llun, eithon ni gwrdd o'r tîm pan ddeithon nhw mewn, ac eithon ni trafodaeth really am beth oedd cynllun datblygu ysgol ni'n edrych fel, a narratif really o beth o'n ni eisiau nhw gwybod am uned cyfeirio ni, a beth oedden ni eisiau nhw gweld yn ystod yr arolwg, a wnaethon ni drafod am beth oedd yn mynd i ddigwydd wedyn dros y diwrnodau nesaf, a pwy bydden nhw'n siarad gyda, ac ati. A oedd e jyst yn real amser neis i just really ymlacio a dangos
beth o'n i'n gweld oedd gwendidau a cryfderau ni fel uned, a i dechrau gweld pwy bydd yn mynd i weld yr uwch dîm reoli a pwy bydd yn trafod yr elfennau o'r 3 maes. Ac, just amser i just trafod, really. Wel, y peth cyntaf nes i oedd cyflwyno'r tîm arwain, a beth oedd eu cyfrifoldebau nhw, achos fydden nhw'n gweithio'n agos iawn wedyn gyda'r tîm arolygu. A hefyd, un o'r pethau sydd yn bwysig o ran y fframwaith newydd yw bod chi'n sicrhau diwylliant o ddiogelu o fewn yr ysgol. So cyflwyniad reit ar y cychwyn i'r tîm arolygu, beth oedd yn trefniadau ni o ran diogelu o fewn yr ysgol, ac cyflwyniad wedyn i faterion iechyd a diogelwch. O'n i wedi rhoi rhagrybydd i'r staff fydd yr arolygwyr yn weddol gloi yn symud allan o'r ystafell ar y tîm arolygu, ac oedd yna gryn dipyn o arsylwi yn y wers ola hynny ar y dydd Llun, crwydro dysgu ac arsylwi. Hefyd, fel pennaeth wedyn i chi'n cyflwyno'r ysgol, a be nes i oedd cyflwyno'r ysgol o ran y maisydd arolygu, o ran hyn o'n i'n teimlo oedd yn gryfderau, o ran yn hun ar y farniad ni, beth oedd yn feisydd i wella neu gwendidau o ran y hunan werthuso, a sut oedd reina wedyn yn plethu mewn yn gwaith gwella ni ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod. Ac o'n i'n teimlo balchder yn y ffaith bod ryw fath o berchnogaeth gen i yn gosod y narratif ar y pnawn hynny, a gwaith Estyn wedyn, neu'r tîm wedyn, oedd cadarnhau'r hyn o'n i wedi adnabod fel maisydd o gryfder, ond hefyd felly gytuno, neu ambell i drwang gytuno gyda'r hyn o'n i'n teimlo oedd yn feisydd i wella. A wedyn mae'r dim Mawrth a dydd Iau yn mynd yn gyflym o ran yr arsylwi, y cyfarfodydd, y crwydro dysgu. Cos mae dim wrth, mae lot o bwysau dim wrth. Ydy. Mae lot o bwysau. A fydden ni'n gweud bod 2 ran o 2 o'r arsylwi a'r casgu tystiolaeth yn digwydd ar y dim Mawrth hynny. Ac yna tua diwedd y dydd wedyn, mae'r tîm yn dechrau dod nôl ac yn dechrau bwydo nôl i'r arolygydd cofnodol, a chi'n dechrau gweld y trywyddion yn casglu. Dydd Mawrth yw'r diwrnod mwyaf i ni mewn i uned cyfeirio, achos maen nhw dim ond mewn am ymdrydiad yn ni. Felly, oedd hwnna'n diwrnod lle oedd yr arolygwyr yn gweld pob gwers, really, pob elfen mae 3 safle dyn ni, so eithon nhw allan i weld pob safle, a eithon nhw i siarad gyda pob plentyn, really, oedd gyda ni yn yr ysgol ar y diwrnod yna, ac ar ddiwedd y dydd Mawrth, o'n i'n really teimlo oedd gan y tîm real olwg cyflawn o beth oedd mae'n uned ni yn neud, ond hefyd oedd cyfle gyda fi ar y dydd Mawrth i pwyntio nhw mewn cyfeiriadau oedd ni eisiau iddyn nhw mynd i weld ar bore dydd Mercher, achos roedd rhai pethau iddyn nhw heb weld sy'n arfer da gyda ni, ac oedd yn bwysig bod yr arolygwyr yn cael mynd allan. Felly, o'n nhw'n gallu gweld y cryfderau, a oedden nhw really wedi cytuno, really, gyda ni fel uwch dîm arwain, a fel staff, o beth sy'n pethau da yn yr uned, a pethau sydd angen gwella, a oedden nhw'n cytuno gyda cynllun datblygu ni, gyda rhan fwyaf ohono fe i fod yn onest. Felly oedd e'n real positif, oedden ni'n gweithio, a oedd e ddim yn teimlo'n farnol o gwbl. Oedd e ddim yn teimlo bod unrhyw barnau yn cael ei rhoi, ac oedden nhw jyst eisiau rhoi cymorth i ni i gario ymlaen gyda'r datblygiad. Oedden ni'n gwybod oedden ni ar y ffordd i wneud beth bynnag. Mae diwedd y dim wrth, ac yn ystod y dim wrth, mae'r emosiwn yn gallu fod yn llifo. Sut ych chi'n cadw rheolaeth yn eich emosiwn chi, ond hefyd, wrth gwrs, mae'ch cysgod chi yn eang. Sut ych chi'n sicrhau bod y staff yn iawn a bod y plant yn iawn? Wel, parhau wenu yn bwysig, a dwi'n meddwl bod rhaid i chi fel pennaeth ymddiried yn eich staff a parhau i ddangos y hyder i chi wedi gosod ynddyn nhw, cyn bod y tîm arolygu
yn dod i'r ysgol. Beth welwch chi yw bod y staff am aros yn weddol hwyr, a am sicrhau na nid chi yw'r aelod o staff ola i adael. So beth oedd yn braf i fi oedd gweld yr ochr lles a llesiant y pennaeth. Wrth bod staff yn aros i weld bod fi'n iawn. Ond hefyd, i chi yn cael cyfnodau yn ystod yr arolwg i drafod gyda'r arolygydd cofnodol, ac os yw rhywbeth o'ch chi'n ansicr neu bod gyda chi pryder ynglyn â rhywbeth neu bod yr arolygydd cofnodol wedi gofyn am ychydig ragor o dystiolaeth. Ond i'n teimlo bod cael y trafodaethau hynny yn bwysig. Chwan cyd ebyn y prawn di mercher i chi mwy neu lai'n gwybod beth yw'r prif dillannau. A wedyn mae dydd Iau yn troi mewn i ddwrnod lle yn ofalus iawn mae'r geirio yn dechrau o ran yr adroddiad. Ac wrth gwrs, tipyn o her y tîm arolygu, achos erbyn 3:00, maen nhw'n adrodd nôl i'r tîm arwain i'r llywodraethwyr ac i gynrychiolwyr o drydod lleol. Ac fel enwebau chi yno fy rhan o'r drafodaeth hynny, ac o'n i'n teimlo weithio o'n i'n gallu cyfrannu tuag at falle arall eirio ambell i beth. Ond beth yn bwysig hefyd, falle cywiro'n rhywbeth oedd yn ffeithiol falle yn anghywir. Chi'n cael cyfle wedi'r arolwg i gael yr arolwg nôl ac eto i newid unrhyw beth sydd yn ffeithiol anghywir. O'n i'n teimlo ar y bore dydd Iau bod fi'n rhan o'r drafodaeth ynglyn â sut oedd yr adroddiad yn mynd i cael i ysgrifennu. A nes i peth od diwedd y dydd, chos pryd gython ni'r tîm arwen i fewn wedys wrth nhw, dewch a papur y pen gyda chi mwyn ysgwennu ambell i beth, fel os o'n i'n awyddus jyst i adrodd ambell i bennawd nôl i'r staff, achos oedd y staff yn mynd i aros ar y nos Iau. Ni'n teimlo bod nhw'n heiddi hynny, wrth gwrs mae dellian yr arolwg yn gyfrinachol nes bod y adroddiad yn cael ei gyhoeddi. Ond es i mewn a jyst gwrando, achos bod fi wedi bod yn rhan o'r trafodaeth, o'n i jyst am gwrando ar yr adroddiad, a jyst i teimlo od i Estyn nawr yn adlywyrchu chi'n, rwy'n teimlo fel rwy'n sy'n bod yn bennaeth yr ysgol am 8 mlynedd, oedden nhw wedi gweld yr un ysgol o'n i'n gweld. Ac mae'n brofiad emosiynol yn clywed tîm, achos mae lodau unigol o tîm yn adrodd nôl ar y meisydd sydd yn gyfrifoldeb iddyn nhw. A mae'n gallu bod yn brofiad emosiynol, enwedig falle pryd mae'r drafodaeth wedi bod yn ystod y bore dydd Iau o ran y categori falle yr ysgol, os oes angen gweithredu o fewn yr ysgol. A falle ti wedi cael y profiad hynny wedi'r trafodaeth ar y bore dydd Iau? Wel, geithon ni'r trafodaeth ar y prynawn dydd Mercher, prynawn dydd Mawrth a trwy'r dydd Mercher hefyd, achos o'n i'n gwybod oedd e falle mynd i fynd mewn i categori, ac oedd yr emosiynau yn really o'n i'n teimlo'n really eitha, o'n i'n just yn eisiau bod yr arolygwyr yn gweld yn union beth oedden ni'n neud, ac o'n i'n really emosiynol achos o'n i ddim eisiau mynd mewn i categori, ond o'n i'n gwybod oedd rhaid i ni fynd mewn i, oedd lot o waith i wneud, a o'n i'n gwybod hwnna, ond mae'r emosiynau wedyn yn anodd i gadw i'ch hunan pryd chi'n mynd allan i'r corridor a chi'n gweld y staff i gyd a'r plant i gyd, ond just i gadw'r gwyn fel wedys di, ac i ddweud mae popeth yn mynd fel o'n i'n disgwyl, a dyna'r neges really o'n i wedi roi, ac pan o'n i'n gwybod oedden ni'n mynd mewn i'r categori, fel wedys i, o'n i'n disgwyl oedd rhywbeth falle mynd i ddigwydd, just i gadw'r neges yna i'r staff, oedd yn rhywbeth oedden ni yn disgwyl, ac oedd yn rhywbeth oedden ni'n gweithio tuag at beth bynnag. A just cadarnhau beth o'n ni'n neud, oedden ni ar y trywydd iawn. Felly, mae fe yn broses emosiynol, yn wedig pryd chi'n cael yr adborth a mae pawb o'r awdurdod lleol yna, a mae'r llywodraethwyr yna. A fel wedys ti, mae fe'n ochr fi, o'n i'n ffeindio fe'n eitha anodd i wneud nodiadau, o'n i'n gofyn i pawb arall dod o papur mewn i wneud nodiadau, achos o'n i wedi bod yna trwy'r broses, o'n i wedi gweld beth oedd rhai o'r adborth yn barod ar rhai o'r diwrnodau, ar rhai o'r agweddau, ac o'n i'n gwybod beth, ond mae fe'n neis i just eistedd nôl a just gwrando, a just, meddwl amdano fe. Un o'r pethau,
dyn ni wedi bod yn ceisio wneud gymaint sy'n bosib. Mae'n holl bwysig i ni bod ein gwaith ni fel arolygwyr yn cael effaith ac yn dilyn ni y drawiad. So, ar ôl i chi cael y arolwg ei hun, ar y droddiad, beth sydd wedi digwydd wedyn? Ydych chi wedi... Oedd y holl broses o fydd i chi? Wel, mae lot wedi digwydd gyda ni, achos oedd rhaid i ni ysgrifennu cynllun datblygu newydd, PIAP, felly. So, ar ôl yr arolwg a ar ôl i'r adroddiad gael ei cyhoeddi, roedd rhyw 20 diwrnod gyda ni wedyn i cynllunio y PIAP, sa'n siŵr beth yw'n Gymraeg, sorry. Felly, oedd e'n neis cael yr amser o gael yr arolwg ym mis Tachwedd hyd at mis Chwefror, pryd gath yr adroddiad ei gyhoeddi, i just really meddwl am yr adborth ni wedi cael nôl, a wedyn cael yr 20 diwrnod wedyn i gynllunio'r PIAP ac i anfon at Estyn i gael y stamp rwber, really, i ddwediad chi ar y trywydd iawn, chi'n neud beth chi'n... Dyma beth chi'n neud. Ond hefyd, achos oedd yr arolwg wedi dweud wrthyn ni, beth really oedd ni wedi ysgrifennu yn ein cynllun datblygu, oedd y broses ddim mor wael ac o'n i'n dychmygu fod yn onest, achos o'n i wedi gweld beth, o'n i'n gwybod beth oedd rhaid i ni'n neud, ac wedyn cael yr arolygwyr mewn eto i drafod beth oedden ni wedi ysgrifennu yn y PIAP ac i drafod beth sydd rhaid i ni wneud i symud ymlaen. Oedd lot o waith yn mynd mewn iddo fe, ond o ddefnydd mawr, achos ni'n gwybod yn union nawr, a mae staff wedi gweithio gyda ni hefyd i ysgrifennu hwn, a maen nhw'n gwybod yn union beth dyn ni'n neud, a maen nhw'n gwybod bod ein bod ni ar y trywydd iawn, a'r gwaith oedden nhw wedi wneud rhwng pryd o'n ni wedi dechrau fel pennaeth, a pryd geithon ni'r arolwg, a nawr mae'r PIAP wedi cael ei derbyn, oedden nhw'n gwybod oedd e'n werth achos oedden nhw'n union beth. O'n nhw'n gwybod, a dyna peth oedd yn dda. A wedyn, ers mae fe nawr yn dogfen sydd wedi cael ei derbyn gan Estyn, mae wedi rhoi yr egni, really, fi'n meddwl, i'r staff i symud ymlaen yn gynt nag oedden nhw o'r blaen, a maen nhw really yn barod ac yn edrych am y pethau gorau i wneud, really, a maen nhw'n really, mae'r datblygiad proffesiynol wedi bod yn, wel, maen nhw'n really eisiau dysgu nawr, a maen nhw'n gwybod yn union beth i wneud. So, mae lot o waith i cael ei wneud, really, ers yr arolwg. Ac, mae wedi bod yn iawn. Okay, great. Iawn i'n ffodus oedd yr argymhellion yn rhan o'n cynllun gwella ni yn barod. Ond benaethon ni'n syth ar ôl derbyn yr adroddiad wyn oedd yn mynd nôl am mireinio beth oedd gyda ni fel amcanion yn y cynllun gwella i sicrhau bod ni yn cryfhau'r agweddau hynny oedd y tîm arolygu wedi adnabod. A mae'n beryg wedyn hefyd eich bod ti'n sôn am effaith yr arolwg, bod chi'n nghofio am yr adroddiad wedyn. Wel, wrth gwrs, mae'n dod i bwynt lle chi'n goffod dechrau datblygu'r cynllun gwella ysgol ar gyfer y flwyddyn nesaf. A beth ni wedi gweld yn ddefnyddiol yw mynd nôl fel tîm ac ail ddarllen yr adroddiad mwyn adnabod ein blaenaraethiau ni ar gyfer y flwyddyn nesaf. A felly mae reina ychydig yn wahanol i falle beth oedd gyda fi mewn golwg cyn yr arolwg a wedi cryfhau enghraifft pwysigrwydd darllen. A felly un o'r blaenaraethiau beth gyda ni yw pwysigrwydd darllen. Ond i'n ffodus gaethon ni ddim argymhelliad yn ymwneud gydag addysgu a dysgu. Ond un o'r pethau dath allan yr arolwg gyda ni oedd gysondeb a dysgu da. So ni wedi rhoi canolbwynt eto yn y cynllun gwella ar parhau sicrhau cysondeb o ran dysgu ac addysgu da, yn neud yn siŵr bod athrawon yn sicrhau cynnydd disgyblion pob athro yn athro iaith ac yn y blaen.
Ac wrth gwrs, un peth ni'n ymwybodol hwnna yw cymaint o newidiadau sydd yn glwm ag addysg, ac felly ni'n gwybod ni'n goffo newid cymwysterau o 14. So mae hwnna'n un blaenoriaeth gyda ni, ond heb law mae blaenoriaeth hynny, mae'r blaenoriaethau wedi dod o'r hyn gath I drafod yn ystod yr arolwg. Gret, diolch o'r. Rwy'n ddod I ben, y 4 gair dwi wastad yn meddwl mae haen I gyflawni wrth ni arolygu yw dysgu'ch ar ddysgu, achos dyna congl fain, be dyn ni gyd yn canolbwyntio yno. Ond hefyd, achos ac effaith cause and effect, I sicrhau bod ni yn wneud y drawiad, achos dyn ni'n deall beth sy'n angen wneud, a dyn ni'n monitro bod hynny yn wneud yn gwella, beth sy'n gweld. Os na ofyn I chi am y cwbl eiriau neu 3 eiriau, dych chi'n meddwl nôl am arolwg, be bysyn nhw? Dwi'n meddwl bod y drawiad yn un bwysig achos pan I chi yn trafod cyn yr arolwg yn ystod yr arolwg yn trafod gyda'r arolygwyr, I chi'n goffo bod yn ymwybodol o wnaethon ni hyn a mae wedi cael yr effaith yma hyd yn hyn. I ni'n gobeithio yn y pen draw fe fydd yn cael yr effaith neu bydd yr effaith bellach yn dod. So mae'n bwysig bod arweinwyr yn deall pan maen nhw'n cynllunio gwella mentre neu'n cynllunio mentre gwella ysgol, bod nhw'n eitha clir beth oedd y bwriad, beth yw'r dalliannau, a sut fyddwn ni'n gwybod. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig ynglyn enwedig o ran yr ail maes, o ran ymreithiau sy'n ei gyda llesiant, neu ymreithiau sy'n ei gyda cair bwlch clodic yn y blaen. So, ydy'r ymreithiau sy'n gyda ni o ran presenoldeb yn gweithio, ydy'r ymreithiau o ran gwella ymddygiad yn cael effaith ar ymddygiad, ac os na dyn nhw, wel, dyn ni ddim yn neud dyn ni ddim yn cael y drawiad ni'n bwriadu wneud. So, o'n I wedi gofyn I bob arweinydd I sicrhau pan oedd gyda nhw amcanion o fewn I cynlluniau gwella nhw, bod nhw'n gallu trafod yr hyn o'n nhw'n teimlo nhw wedi cael effaith o'n amcanion hynny'n barod. A hwnna'n rhywbeth o'n i'n teimlo gyda'r trydydd maes arolygu, o'n i'n licio'r argraff hynny, achos pwrpas arweinyddiaeth yw gwella. Yw gwella, ie. Fi'n meddwl, sicrhau bod pawb yn gwybod bod cynnydd y plant yw'r peth mwyaf pwysig. Felly cynnydd y plant mewn pob agwedd, mewn lles, mewn ymddygiad, mewn dysgu ag addysgu wrth gwrs, a bod pawb yn yr uned neu pawb yn yr ysgol yn gweithio tuag at cynnydd y plant a'r plant sydd yng nghanol popeth. A dyna beth baswn i'n dweud, dyna yr unig reswm rydyn ni'n gweithio really, ar gyfer y plant a gwneud yn siŵr bod y disgyblion yn gwneud yn union beth maen nhw'n gallu gwneud ac I wneud yn siŵr bod popeth yn unigol. Felly, cynnydd unigol y plant sy'n rili bwysig yn enwedig mewn uned cyfeirio disgyblion, achos falle bod nhw ddim wedi cael y cyfle mewn ysgolion, a maen nhw rili eisiau cael y cyfle, ond ddim yn gwybod sut I. Felly, jyst cadw'r disgyblion yng nghanol popeth ydych chi'n neud yn ystod yr arolwg ac yn ystod popeth chi'n neud pob dydd. Dwi'n credu beth sy'n ni gyd yn cytuno wyt ti. Diolch o galon y ddau o chi, diolch am eich gynestrwydd, diolch o'n rhan o'r sgwrs yma. Fi'n credu mae'n really bwysig I pawb deall, dyma'r broses, dyma'r rhesymeg, a dyma beth I ddisgwyl. A gobeithio fydd o werth I chi hefyd, felly diolch o galon. Diolch I chi, gobeithio bod chi wedi cymryd ac wedi deall bach yn fwy beth I ddisgwyl, os ydych chi heb cael arolwg o gwbl neu yr sbel. Ond mae hwn yn rhan o gyfres really, I gymryd y dirgel mas o beth ni'n gwneud. Diolch yn fawr I chi gyd.